Accá, ibá honnúa? Ibá emne mui. Ibá mui? Toi tuáñr dhákottu asé de yó uggúa hon? Ibá emne mor bandóbi. Tuáñr bandóbi? Toi tuáñra eçé ki hoçé giyó de? Mora dunúzon aiccóm de, bore baganot, bore feraibólla. Bore baganor mazé bore feraibólla aiccó de? Accá, eçé keén goró de? Boi táikkóm de. Accá, bandóbi, toi tui eçé keén goró de, háillaga? Mui rasta tuwai no fongor de, boi táikkóm de. Hé, rasta tuwai no fongor de, boi táikkó de? Tui giya ki, tui ettór mala keén kiyólla diyós de? Mui sugé no dehóm de ótolla. Sugé no dehós de? Toi íbar giya suk tuk giya gorá foillé keén gorá foribó? Gualor uore diyóm de. Honikka zodi suk tuk dan goillé íbaré diyó. Añáre ekká komen goillé aññí di diyum. Suk dan goillé komenor mazé dito. Hé, komenor mazé maincé suk kúli di faribó né ki? Ar onoráttu mone hoilé bore baganot ait faro. Accá, mon sailé aái fariyum. Toi bore ki feri dibó né? Onorálla firi dibó re. Añáráre yó firi diyé. Feri diyé de? Toi giya ki bandóbi, tuáñr oi sáidor górot hoó? Aiccúm né náki no aiccúm? Ai, no aiccó, no aiccó honikka. Kiyá? Noká aitam? Goli ore bái neeli no faró modde. Goli ere neeli no faredde? Kiyá? Toi hoçé boi táikko de? Mazkáne boi táikkóm de. Are bóle mazkáne di boicce de, hát di. Accá, mazkán di hát di ere dahá dedde né ki? Ó, buzí faijjí. Toi yián hotá hondilla hotá? Ene ken ferejja hotá. Ferejja hotá? Ó, iya óiye né? Accá, óiye né tóile? Accá, báifut, tui ki hoitó saís falla hoó sai? Accá, sasa, aññí ekkán hotá hoóir no, tui bóle biyé goríbar somot añár sasir borottún 1 lak tiya bóle zoutuk loiyó. Ói báifut, 3 lak loilam to. Toi tiya gún di ki goré de, égún di to aññí to no deílam kissú goitté. Accá báifut, noká dekór, tiya gún loiyóre hottór leptin ekkán baindí dóno na bathrum. Accá sasa, 1 lak tiya gún di to onno kissú goitté, toi washroom ká baindó? Washroom kiyólla baindí báifut tui zanos na? Na sasa, kiyólla baindí kine hoó no faribó na, kine hoó? Añár borottú tiya diyé de ín loi keén goijjé horimma hoilé, ettá horimma hoiyúm zanos na? Tor boro 1 lak tiya nimbóri agi.